Ayan. Bunyinya enak banget.
merem aja Mbak kalau ini, biar kelihatannya itu ditontonnya enak gitu. Sih deh. Ketularan anaknya. Kalau punya anak kecil cewek pasti. Saya aja baru sembuh ini. Anakku sekarang ada tuh. Gak banyak kok ini. Sekolah yang memira ya temannya ke banget ya teh. Ya, udah bilang belum ya? Ya gue mira. Ini anaknya tapi yang bantaran aku. Sekali buka kayaknya 10-an.
enak banget pakai bantal, malah saya yang ngantuk.